Huijak koktwmani bisingtwi swrang sal horo Agartala ni simi Kamalpur phaising thangnai TR04C0671 marini khungsa Mahindra malkhungo manjakha kaidok package brown sugar. Patimungo Sumitro Kormokar mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino romkha Khowai thanani police. Gari number. Sakni thangnani kokno uansugwi chaya lama tei kwbang kuk bororokno achiui tongmani nukjagwi tongo. Abo hai kheno swrang sal horo Agartala ni simi Kamalpur phaising thangnai TR04C0671 marini khungsa Mahindra malkhungo manjakha kaidok package brown sugar. Patimungo Sumitro Kormokar mungwi khoroksa drugs baniya khlainaino romkha Khowai thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, huijak koktwmani bisingtwi Khowai thanani police ni thani kaisa koktwma sokphaimani Sumitro Kormokar mungwi khoroksa drugs baniya khlainai TR04C0671 marini khungsa Mahindra malkhungo kaidok package brown sugar twlangwi tongo hwnwi. Abo hai jorano police rok vehicle checking o asugwi o malkhungno bathak rwui driver no romwi narwkmani koktwma. আজকে বিকালবেলার দিকে, মানে সন্ধ্যা হওয়ার জাস্ট একটু আগে আমরা একটা ইনফরমেশন পাই যে একটা গাড়ি ধলাবিল হয়ে রামচন্দ্রঘাটের দিকে দ্রুত বেগে যাচ্ছে। তো in that information, me along with my OC Khowai, আমরা আমাদের ভেহিকলস নিয়ে দ্রুত বেগে ওটার এই পেছনে আমরা ভাগি। অ্যান্ড সাকসেসফুলি ওদেরকে আমরা ধলাবিল চৌমুহনীর থেকে জাস্ট 500 টু 600 মিটার্সের মাঝখানে ওকে সাকসেসফুলি আমরা আটক করতে পারি। তো গাড়িটা হলো টিইউভি 300 একটা গাড়ি, মাহিন্দ্রা কোম্পানির। ড্রাইভারকে সাথেই আমরা সাকসেসফুলি আটক করতে পারি। ড্রাইভারের নাম সৌমিত্র কর্মকার। বাড়ি জিজ্ঞাসাবাদ করে জানতে পেলাম যে his native home is at Kamalpur. তো ওইখান থেকে গাড়িটাকে আমরা আটক করলাম। আটক করে ওকে জিজ্ঞাসাবাদ করে আমরা তল্লাশি করলাম। তো গাড়ির ভেতর থেকে we have found six cases of heroin, যার বাজার মূল্য অ্যারাউন্ড 5 টু 6 লাখ রুপিস হবে। আমরা ওকে অ্যারেস্ট করলাম, গাড়ি সিজ করলাম, আর এখন ফার্দার ইন্টারোগেশন চলছে। After interrogation we'll be letting you know what is the progress of the investigation. আর আমরা forward backward linkage খোঁজারও চেষ্টা করছি। তো ইন্টারোগেশনের মাঝখানে আমরা 5 ডেজের রিমান্ড চাবো। রিমান্ডের মধ্যে আমরা তো বের করে নিতে পারবো forward backward linkages এটা আর কি। স্যার, যাকে ধরা হয়েছে তার নাম? তার নাম সৌমিত্র কর্মকার, ধলাই, এই কমলপুরে বাড়ি ওনার। Paithago kerongni lama tei bini sakao police bobo hai saktharmung naharno abo jorano kok sanai. Bureau Report, Chini Khorang.